Oh, yan o. Layo mo na, layo. Dating tumpukan lang, boss. Ayan na. Abuli. Area 4. 3, 2, 1, bumalik. Huwag mo masyado idikit. Tampay mo na area. Ayan na, abuli kanan. Area 4, area. Okay, 4. 3, babad. Okay, 2 na lang, 2. 2, 1. Area pa, 1. Okay, mataas pa. Konting kaliwa, gapang. Tampay mo ng area. Okay, kaliwa. Okay, kaliwa. Gapang pa, area 1. Wala mo na kaliwa. Huwag mo masyadong idikit para makababa ng maayos. Okay, area. 1 lang area. 1 pa. 1. Tambay. Bira daw, bira. Bira. Tambay. Okay, area. Wala, hindi pa rin sumabit eh. Tambay mo na. Okay, bira 1. Bira konting kaliwa. Tampay mo ng bira. Tampay na kaliwa.